Söz madaniyatına kelip olturat. Sözdөрдү тайкүлүктөй таптоо керек. Бапестеп баптоо керек. Сезимтал жүрөктөргө сезимтал сөз үрөөнүн таштоо керек. Албетте, өзгөн өнөрпоздору, карагылжа өнөрпоздору макал лакап болгондо кол чаап туруу керек сиздер үчүн. Кол чаалар. Макал лакап. Алдыңыздарда сөз маданияты. Тоса алыңыздар. Beşikteki baların dek bolorun kim bilet? Karındagı balanın ham bolorun biri bilet. Gel balam. Aa, bolor bala boğunan. Abirdi jigitke ajaldu giyik jolugat. Abir tapsa balası atasına bak konut. Abiringdi jaşыңнан sakta. Жақшы болуш аста-аста, жаман болуш bir pasta. Abir üçün ak jür, alış berişke tak jür. Uğrunun jolu kuş. Adam zattı söz buzat, tonu taştı sel uzat. Öz ağаңды ağalay albasan, özgölördü sağalaysın. Adamga çıçalak jaraşpayt, atqa jatalak jaraşpayt. At adamdın kanatı. Adamdı adam kılgan nasıl emgek. Eremgegin jerjebeyt turu. Adam oyga toyboyt, börü koyga toyboyt. Börü jese dele, jebese dele ozukanda. Adam katasız bolboz, köl bakasız bolboz. Жақшылыққа жақшылық ар адамның қолынан келеді. Жамандыққа жақшылық ер адамның қолынан келеді. Azansız molda bolsa da kazansız katın bolboyt. Қазаншының өз ерке қайдан құлақ шығарса. Komşu jakşı bolsa sokur kız er tabat. Жақшы алысқы туғаннан жақынқы қошына дейді. Katın alsan otun al, bir kuçağın aşık al. Otun жейсаң күл, çöp жейсаң пұл. Kargış albay, alkış al. Пресс таппай қандай болдың? Kara kıldı kak jargan kalız, ploftun damın çıkargan saviz. Айтқан сөзің ақыл болса, ұққан құлақ мақұл болады. Karadalı er tandavayt, ölür adam jer tandavayt. Joloçu bolsa atın al, tonoçu bolsa başın al. Jigittin özüne karama, söylegen sözüne kara. Жігітті намыс өлтіреді, қоянды қамыш өлтіреді. Jaman bolsa katının, içten jegen mitedey, jakşı bolsa katının, tavla vere takılın. Jalındu jaşlık kezinde, жазgı suuday taşkında. Таза болсаң судай бол. Düşmandın birinci adamı, cılmalap aytkan salamı. Jakşılardın talaşınan tır çıgat, jamandardın talaşınan çır çıgat. Екі адам тоға шықса, екі жақшы тоға шықса, қудалашып түшетміш. Екі жаман тоға шықса, қуалашып түшетміш. Ошан қуалашпай, қудалашып, нормальный болып кетелі. Jakşı adam sözdü taap süylöйт, jaman adam it jesinçe kaap süylöйт. Ит деген қылбаса, баш өр ит та. Үйüne jakın ittin kuyruğu çağarak. Жаман ит үйіне көчігін тақал үрет. Eşki tuğuy albay jatıp koyga ara açı olot. Ешкіше бақырбай, қойчы он төлген жақшы да. Tokol eşki müyüzdü olam dep kulağынан ajırattır. Мұрын шыққан құлақтан кейін шыққан мүйіз ұзаптыр. Kanattuğunun bağrı kıran emez, soylogondun bağrı cılan emez. Karga uçup şunkar bolboyt, eşek жүгүрүп tulpar bolboyt. Көп сөз ешекке жүк болады. Мал баласы туылғанда жерді қарайды, құш баласы туылғанда асманды қарайды. Mesi buzuk dörüp süylöйт, dörüp süylөгөндү ешким сүйбөйт. Айтпай тұрған сөз әлі айтылып кетті, өз әлі дейді. Оозыңа қарап ышқыр, мұрдыңа қарап ышқыр бола. Айталбаған сөз үшін оозуңду бекер ачпагын, мактап койгон сөз үшін о жигит, о катыңды чачпагын. Суыны сіңген жерге сәп, сөзді ұққан жерге айт. От жаққандықы, тон тиккендікі. Adam üçün табылбастары. Өзінен шыққан жат жаман дейді. Adamdı adam kılgan asıl emgek.
Алманын мөмөсү сабагынан алып түшпейт. Ачуу душман акыл дос, акылыңа акыл кош. Жана айтпадым, айткан сөзүң акыл болсо уккан кулак макул болот деп. Булуттан чыккан күн ачуу, жамандан чыккан сөз ачуу. Жакшыны көрсөң жакынат, жаманды көрсөң качып өт дейт. Буту жаман төрдү булгайт, оозу жаман элди булгайт. Чакырылбаган конок шыпырылбаган жерге отурат. Шумкарды жүнүнөн тааны, жакшыны үнүнөн тааны. Ер жигит үйдө төрөлүп, жодөлөп. Ийне көзүнөн сынат, ал эми адам сөзүнөн сынат. Туура. Сөзүнөн тайган турбайт, буттан тайган турат. Акылман кебине таянат, азамат элине таянат. Өсөр элдин бир башчысы миң баатыр болот. Баатыр кол баштайт, чечен сөз баштайт. Ечкинин көркү сакал, сөздүн көркү макал. Бир эрден чыккан ак шыйрак, эки эрден чыккан как шыйрак, үч эрден чыккан аялдан дардаң эшек жакшыраак. Эки жакшы кошулса ырыс, бир жакшы менен бир жаман кошулса дурус. Эки жаман кошулса күн сайын уруш. Макал кайдан чыкмак ой болбосо, кийиз кайдан чыкмак кой болбосо. Жигит болсоң шок бол, шок болбосоң жок бол. Жибекти тута албаган жун кылат, катынды күтө албаган күн кылат. Рахмат. Катын алсаң отун ал, бир этегин ашык ал дейт. Макал айтып мелдештик, аягында елдештик. Барлы. Туура, кеңешип кескен бармак оорубайт. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Оозу жаман болсо да байдын уулу сүйлөсүн дейт. Алымга кеткен жол, айылдан башталат. Айткан сөзүң акыл болсо, уккан кулак макул болот дейт. Рахмат жигиттер. Кол чаап коюңуздар, кандай гана таамай сөздөр. Караңыздарчы, мындай уйкаш